Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere güzelliği, zarafeti ve oyunculuğuyla dikkat çeken sevilen isim Yağmur Yüksel'den bahsedeceğim. Paylaşımlarıyla sosyal medyada büyük ilgi gören Yağmur Yüksel'in son gönderisini gördünüz mü? Detaylar videomuzda sizleri bekliyor. Yağmur Yüksel'in yaptığı son paylaşım, kısa sürede binlerce beğeni topladı ve hayranları tarafından yoğun ilgi gördü. Peki sizce paylaşımları nasıldı? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.